Hello les amis, je vous retrouve pour une nouvelle vidéo sur les cartes à jouer Pokémon et plus précisément je vais vous faire l'analyse et je vais vous donner toutes les statistiques, rentabilité, valeur et cotation de l'ouverture du coffret Ronflex V que vous avez pu découvrir sur ma chaîne ces derniers jours. Donc ce coffret, je vous invite à voir la vidéo si vous souhaitez voir ce qu'il contient. Là, je vais vous parler plus des chiffres et du détail de ce qu'il y avait à l'intérieur et vous dire si c'est intéressant ou pas d'acheter ce coffret. J'ai remis sur le côté la vidéo de l'ouverture, comme ça en même temps que je commente les statistiques, donc c'est plutôt sympa. Allez, c'est parti les amis. Alors le coffret, le prix, il est trouvable à partir de 25 euros et jusqu'à 45 euros sur internet. Ça fait quand même une grande variation de prix. Donc méfiez-vous quand vous achetez des coffrets. Il y a des vendeurs qui vous les vendent vraiment trop cher. Voilà. Qu'est-ce qui contient ce coffret? Alors le contenu, il est assez classique. C'est-à-dire il y a une carte promo Ronflex V, une carte jumbo Ronflex V, les cartes jumbo sont les cartes grand format, deux boosters EB07 Évolution Céleste, un booster EB04 Voltage éclatant et un booster SL12 Eclipse Cosmique, plus une carte à code pour le JCC Pokémon Online. Alors on continue. En détail, donc vous savez bien qu'un booster ça contient 5 cartes communes, 3 cartes peu communes, une carte premium, une carte rare, holo rare, ultra rare, une carte à code pour le JCC Online ou une carte énergie. Donc le contenu du coffret c'est 24 cartes communes. Euh, Pourquoi j'ai mis 24 les amis? C'est 20 cartes communes, je vous dis n'importe quoi. Oh là là, hop, petite erreur. Donc c'est 20 cartes communes qui se répartissent, donc 5 SL12, 5 EB04, 10 EB07. Et puis après voilà, c'est un rapport de démultiplication. Allez, on va aller voir les chiffres un peu plus en avant. C'est parti les amis. Alors, pour le booster SL12, alors, c'est vrai qu'il y a un booster SL12, un booster EB04, deux boosters EB07, mais je ne sais pas si c'est pareil dans tous les coffrets Ronflex V. Donc, a priori, c'est ce qui est à l'intérieur de celui que j'avais, donc il y a des chances que ça soit la même chose, mais des fois j'ai constaté des petits écarts d'édition, c'est-à-dire qu'au lieu qu'il y ait un SL12, ça peut être SL5, SL8, voilà, dans d'autres types de coffrets. Alors le booster SL12, j'ai eu une valeur de carte commune pour 13 centimes d'euros, peu commune 19 centimes, une rare pour 85 centimes d'euros et une rare reverse pour 95 centimes. La valeur 2,25 € en termes de valeur de rentabilité pour ce booster SL 12. EB04, là j'ai pas eu grand chose, comme vous pouvez le voir les chiffres sont très pauvres, ça fait une valeur de 37 centimes d'euros. C'est pour ça, attention les amis, hein. Faut pas croire que quand vous achetez un booster, les cartes elles peuvent valoir très cher. Vous allez sur Card Market, vous verrez il y a des communes à 2 centimes d'euros. C'est tout simple. Alors effectivement, si vous achetez une carte, vous avez des frais de port. C'est-à-dire que pour une carte, je crois que c'est 1 € et quelques. Mais à ce moment-là, moi je vous conseille d'en acheter 50 ou 100 chez la même personne et comme ça vous aurez effectivement toujours des frais de port mais ça vous diminue la valeur d'achat des cartes, c'est-à-dire les cartes vous les achèterez les communes à 5 centimes par exemple. Voilà, c'est pour vous donner un ordre d'idée. Donc deuxième booster, ça représente 37 centimes. Le troisième booster, alors qu'est-ce qu'il y a qui sort du lot? Effectivement on a eu Mentalivé. Alors, j'ai eu Mentalivé, c'est une carte holographique rare V qui a une cotation de 3,95 €. Voilà. Ça fait deux boosters qui ont une valeur de 4,63 € pour les deux boosters. À ça, on peut rajouter la carte Jumbo Ronflex V à 1 €. La carte promo Ronflex V, cotation de 1 € environ. Ce sont des prix minimum, je précise, attention, hein, c'est les prix minimum actuels. Peut-être que dans un an, les prix minimums seront beaucoup plus élevés. Mais pour l'instant, c'est les prix minimums qui sont sur le marché. Et voilà, donc est-ce que c'est intéressant d'acheter le coffret Ronflex V alors qu'on voit des cartes si peu chères? Vous allez tout savoir. La valeur de l'ouverture de ce coffret, ce que j'ai trouvé à l'intérieur, ça représente pour 8,69 € deux cartes. Voilà, tout simplement les amis, c'est-à-dire c'est pas grand-chose. Alors pour un prix d'achat à 25 euros, ça fait une perte de 16,31 €. Pour un prix à 45 euros, ça fait 36,31 € de perte. Et j'ai pas eu de carte vraiment super intéressante, mais c'est même pas dit les amis, vous achetez ce coffret 45 euros, même si vous avez une carte à 30 euros, vous serez pas rentable.
Donc pour moi, ce coffret ne vaut pas le coup, comme bon nombre de coffrets actuels Pokémon. Ce sont des coffrets qui sont trop chers. 25 à 45 euros, c'est trop cher. Ça ne devrait pas dépasser 15 euros, peut-être 20 euros à la rigueur, mais pas plus les amis, c'est trop cher. Alors les points négatifs, bah, comme vous pouvez le voir déjà, le premier, on ne connaît pas les boosters qui sont à l'intérieur. Là, je ne savais pas, je pars à l'aveuglette. On voit au travers de effectivement du coffret, on peut voir, on peut supposer qu'il y a telle ou telle édition, mais on ne sait pas vraiment ce qu'il y a. Donc pour moi, c'est un point négatif parce que si vous êtes collectionneur et que vous avez déjà des éditions où vous avez toutes les cartes, ça sert à rien d'aller récupérer des boosters encore pour ces éditions-là. Voilà. Après, le deuxième côté très négatif, c'est la valeur de rentabilité des cartes. 8,69€ les amis. Mais quel intérêt d'acheter un coffret 45 euros pour 8 euros de cartes? À ce moment-là, vous prenez vos 45 euros et avec vos 45 euros, vous achetez des cartes. Alors effectivement, vous aurez frais de port sur Card Market, mais croyez-moi, vous aurez dans les 3 éditions où j'ai eu des cartes, beaucoup plus de cartes que ce que j'ai pu découvrir dans le coffret. Alors c'est pareil, on a l'impression de jouer à la loterie ou à des jeux de grattage, en espérant mais gagner quoi? Dans le meilleur des cas, je peux récupérer une carte qui vaut 20 30 euros. Bon, la carte exceptionnelle, il y a une chance sur 1000 peut-être, et avoir une carte à 20 ou 30 euros en plus, ça m'amène même pas à la rentabilité. Donc voilà les amis, encore une fois, c'est un coffret Pokémon qui est trop cher. Les analyses se poursuivent et se ressemblent toutes dans le côté négatif pour l'instant, à part des coffrets dresseurs d'élite. J'en ai en réserve encore que je vais pouvoir continuer à analyser. Les produits Pokémon sont trop chers. Tout est trop cher. Il y a encore des marchés où on peut trouver des cartes à des prix dérisoires. Donc autant foncer et acheter ces cartes à l'unité plutôt que d'acheter des coffrets. Voilà, je vois pas l'intérêt. Surtout que c'est en France que c'est comme ça. À l'étranger, les prix sont quand même à mon avis, moins cher. Et il y a des étrangers qui peuvent se permettre de vendre des cartes pas très chères, parce qu'à mon avis, ils ont la possibilité d'acheter les coffrets pas très chers. Voilà, tout simplement, les amis. Donc, pour moi, c'est encore un nouveau coffret, gros point négatif. Voilà, donc je suis pas très content de cette nouvelle ouverture, mais je suis bien content d'avoir pu vous la faire partager. Voilà, si vous voulez voir l'ouverture complète, n'hésitez pas à cliquer sur le lien à la fin de cette vidéo, et comme ça vous pourrez voir l'ouverture complète, au moins pour la beauté des cartes, un peu comme le mentalivé, voilà, que vous pouvez voir en direct pendant que je vous commente. Voilà, le mentalivé, c'est cette fameuse carte à 3,95€. C'est une carte pas holographique rare V, enfin c'est plutôt une carte ultra rare tout simplement. Voilà, voilà les amis. Et ben écoutez, je vais continuer à faire des analyses. Je vais pas m'arrêter là, j'en ferai d'autres. Et pour pouvoir vous faire un bilan final sur plein de coffrets analysés, je vais essayer d'en avoir 20, 30, 40 éventuellement, et voire de revenir sur d'anciens coffrets que j'ai déjà analysés, que j'ai déjà ouverts, mais rapporter une analyse supplémentaire pour essayer de faire un équilibre avec des coffrets où j'aurais eu de la chance. Comme ça permet au moins d'avoir un avis sur tout. Voilà. Voilà les amis, bah écoutez, je m'arrête là pour cette analyse et puis je vous dis à très bientôt pour une nouvelle vidéo.